sige, balat. Balat na, yan na. Dito ka sa gitna. Eh, paano ka, ano eh, dito ka sa gitna. Diyan. Yan. Yan. Sige. Chimi. Sige, kanta. Ay, huwag na, ganyan eh. Tara, doon, harap, Sige. Yan. Si Suma, si Remy. Sa September 9 pala, alis yung kapalitan mo. Ha? September 9. Aga-aga. Kami na yung nag-text eh. Nag-text. Hindi sila pumunta sa cellphone ko. Tira na. Kanta ka na, dali. Sige, kanta na, dyan na, sige. Oh, yan. Yan na. Una ka. Una. Mayroon eh. Nakasaksak eh, oh. Oh, yan na. Oh, sige. Subok. I love you. I love you, kamo. Sige na. Yan na. I love you. Ano na, liling? Ano yun? Aliling. Aliling? Aliling? Baliling yan, baliling. Hello,